La gata que esperó bajo la lluvia. Había una vez, en un pueblo lleno de techos rojos y calles empedradas, una gatita blanca llamada Luna. Luna era curiosa, valiente y, sobre todo, muy leal. Todos en el barrio la conocían porque siempre ayudaba a los demás. Rescataba juguetes perdidos, asustaba a los ratones que se colaban en las casas y hasta acompañaba a los niños hasta la escuela. Luna guardaba un secreto en su corazón. Todas las tardes, al caer el sol, se sentaba junto a la fuente de la plaza y miraba hacia el camino. Esperaba. ¿A quién? ¿A un gato negro de ojos dorados llamado Noche, su mejor amigo? O al menos eso creía ella. ¿Pero quién la había traicionado? Hacía tiempo, Noche le había prometido que juntos viajarían más allá de las montañas, donde decían que había un lugar mágico, el Jardín de los Sueños, un sitio donde los gatos podían correr bajo las estrellas sin miedo a los perros ni a la noche. Pero un día, Noche desapareció sin decir adiós. Y lo peor de todo, Luna descubrió que se había ido con otros gatos, burlándose de ella por creer en aquel lugar imaginario. El Jardín de los Sueños no existe, Luna. Solo los tontos creen en eso. Le habían dicho. Desde entonces, cada vez que llovía, Luna volvía a la fuente, mojándose, esperando. Aunque ya no sabía si esperaba que Noche regresara o simplemente que la lluvia le lavara el dolor. Una noche, mientras la lluvia caía suavemente, Luna escuchó trino melancólico que venía del bosque. Al principio, pensó en ignorarlo. Ya bastante dolor tengo. Pero su corazón de heroína no la dejó. Siguió el sonido hasta encontrar a un pequeño pájaro azul atrapado entre las ramas de un árbol. ¡Ayúdame! Me separé de mi familia. Pió el ave. Luna, aunque estaba triste, no dudó. Trepó con agilidad, rompiendo una de sus uñas en el intento, y liberó al pajarito. Gracias. ¿Por qué estabas sola bajo la lluvia? Dijo el ave. Luna bajó la mirada. Es una larga historia. El pájaro, que se llamaba Celeste, la escuchó con atención y luego dijo algo que la dejó helada. El Jardín de los Sueños existe. Mi familia viene de allí. Además, creo que vi a Noche en ese jardín. Luna sintió que su corazón latía fuerte. ¿En serio? ¿Y por qué Noche me mintió? Celeste movió las alas. Quizás él nunca llegó. Tal vez me confundí y era otro gato, no Noche. El camino es peligroso. Decididas, Luna y Celeste emprendieron el viaje. Cruzaron ríos, escalaron colinas y esquivaron a un zorro hambriento. Finalmente, llegaron a un valle iluminado por luces de luciérnagas. Era el Jardín de los Sueños, flores brillantes, árboles con frutas dulces y otros gatos jugando libres. Pero entonces, Luna vio algo que no esperaba. Noche estaba allí, pero cojeaba. Una de sus patas traseras estaba herida. Al verla, él trató de esconderse, pero Luna corrió hacia él. ¿Por qué no volviste? Preguntó, temblando. Noche bajó la cabeza. Me caí en el camino. Un perro me atacó y me lastimó la pata. No pude regresar, y cuando otros gatos me encontraron, me trajeron aquí. Tenía miedo de que me vieras así, débil. Luna lo miró. No era un traidor, solo un gato asustado. Podrías haberme dicho la verdad. Yo te hubiera ayudado. Susurró Luna. Noche se echó al suelo. Lo siento. Ella lo miró un momento, luego se acercó y le dio un suave cabezazo, el gesto de cariño de los gatos. Los amigos se perdonan. Pero prométeme algo. Nunca más me dejes esperando bajo la lluvia. Noche lloró con lágrimas en los ojos. Y así, los tres, Luna, Noche y Celeste, se quedaron en el Jardín de los Sueños,
donde aprendieron que la verdad siempre es mejor que el silencio. Los errores no definen a las personas, pero pedir perdón sí, y la verdadera amistad espera, aunque requiere valentía para hablar. Hasta la próxima aventura.